Siva ʻi Kolelea, Siva ʻi Kolelea, ʻe tahi sioʻata, ʻe tahi sioʻata. Fanga kofi e meʻa, fanga kofi e meʻa. Fakalave tala, fakalave tala. ʻEa mokomoko, ʻea mokomoko. Fakavale loto, fakavale loto. ʻOi ʻoto fakapō, ʻoi ʻoto fakapō. ʻOhoni e lolo, ʻohoni e lolo. Pelepela Vavaʻu. Siva ʻi Kolelea, ʻe tahi sioʻata. Fanga kofi e meʻa. Fakalave tala. ʻEa mokomoko. Fakavale loto. ʻOi ʻoto fakapō. ʻOhoni e lolo. Pelepela Vavaʻu. Ongo mai ʻApua, Talefusi, Matapā ʻo Palataisi. ʻAmiliki, Malisi, Matani, hoto hēvani. Ongo mai ʻApua, Talefusi, Matapā ʻo Palataisi. ʻAmiliki, Malisi, Matani, hoto hēvani. Tokos for life. ʻOhoni e lolo. Siva ʻi Kolelea, ʻe tahi sioʻata. Fanga kofi e meʻa. Fakalave tala. ʻEa mokomoko. Fakavale loto. ʻOi ʻoto fakapō. ʻOhoni e lolo. Ongo mai ʻApua, Talefusi, Matapā ʻo Palataisi. ʻAmiliki, Malisi, Matani, hoto hēvani. Ongo mai ʻApua, Talefusi, Matapā ʻo Palataisi. ʻAmiliki, Malisi, Matani, hoto hēvani. ʻIlua ʻo taimi mo ʻitāniti, ka ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki heʻena ʻAfifio, Kingi Tupou Ono, ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu ki he houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he ʻEiki Palēmia, Honourable Huʻakavameiliku, kae ʻumaʻā e kau Minisitā ʻo e Kapineti. Tapu atu ki he fakaafe fakalāngilangi. Tapu atu foki ki he kau ʻuluʻi potungāue, he ngaahi potungāue puleʻanga, kae ʻumaʻā e kau ngāue fakapuleʻanga ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Aʻu atu muʻa e fakatapu ki he ngaahi kupu fekaukauʻaki kotoa pē ʻo e vaʻa ʻo e feliuliuaki ʻo e ʻea mei he Potungāue Meiteki kia Sola Mahovulangi. Tuku ke u hūfanga atu ʻi he talamalu ʻo e fonua. kae ʻatā ke fakataulama atu ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Ka hili pē ʻeku fakahohaʻa, te tau hoko atu ki he polokalama ko hono lotuʻi ʻo e ʻaho fakamāmani lahi ko eni ʻo e ʻOsone Leia. ʻA ia te u fakaafeʻi ʻa Sau Niulala ke ne tataki kitautolu ʻaki e himi ʻuluaki, pea ka hili ia te tau hoko atu ki he folofola ʻo e ʻaho, ʻe fakahoko atu ʻe Tēvita Polapau, pea toki ʻave leva e faingamālie ki he faifekau mei he tauhi fakalaumālie ʻa e ʻapiako akoʻanga māʻolunga ʻo Sā ʻAnitelū, Faifekau Tēvita Tonga, ke ne fakakakato ʻa e polokalama lotu ʻo e ʻaho ni. Mālō ʻaupito. Ko e folofola himi te tau kamata ʻaki e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ko eni, 571 ʻo e himi, mou kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga ke tau hiva. ʻOfa ange ke lilingi ki he fakataha ni ʻa e kelesi hotau ʻEiki, hono ivi ngāue mai, ke tau hao mei he kovi, ke tau laka atu muʻa ki he anga he ʻOtua. ʻOfa pē ke tau ongoʻi ʻi he taimi fuli pē ʻa e fuʻu mana ko e feohi tupu mei he Laumālie. Mātaʻia ʻa e ʻOtua, ʻilo ʻene lea mai, sino taha he ʻulu na, feongoʻi ai mo langi. Ko e lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu he pongipongi ni, maʻu ia he tohi ʻa Palōveape, vahe 8, veesi 22 ki hono 31 ʻo e veesi, pea ʻoku pehē ni hono fakalea. Naʻe maʻu au ʻe Sihova ko e kamata ʻo ʻene fai atu. Ko e muʻaki ʻo ʻene ngaahi ngāue talu mei tuai. Naʻe fokotuʻu au talu e ʻitāniti, talu e kamataʻanga, talu e ngaahi muʻaki taimi ʻo māmani. ʻI he teʻeki ai ha ngaahi loloto, naʻe fanauʻi au. ʻI he teʻeki ai ha ngaahi fauniteni fonu vai, teʻeki ke tanuʻi ʻa e ngaahi moʻunga, kimuʻa atu ʻi he ngaahi māʻolunga, naʻe fanauʻi au. Kuo ʻikai te ne ngaohi ʻa e fonua, mo e ngaahi feituʻu ʻi tuʻa, mo e ʻuluaki ʻo e ngaahi funga ʻo māmani. ʻI heʻene teu e ngaahi langi, naʻa ku ʻi ai. ʻI heʻene ʻai haʻaku ki he funga ʻo e loloto, ʻi heʻene ʻai ke maʻu ʻa e ʻata noa mei ʻolunga, ʻi he taimi naʻe fai mālohi ai ʻa e ngaahi fauniteni ʻo e loloto. ʻI heʻene ʻai ki he ʻōseni ʻene tuʻutuʻuni, pea ki he tahi, ke ʻoua ʻe laka ʻi he meʻa kuo ne fekau. ʻI heʻene ʻange ʻa e ngaahi tuʻunga ʻo māmani. Ko e taimi ko ia, naʻa ku ʻi hono tafaʻaki. Ko e tufunga lahi, ʻo u hākailangitau he ʻaho kotoa pē, ʻo u fiefia ʻi hono ʻao he taimi kotoa pē. ʻO u lata ki he ngaahi potu ʻo hono māmani naʻe nofoʻanga kakai. Ko ʻeku neka naʻe ʻi he hako ʻo ʻĀtama. ʻĒmeni. Kole ke fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he kelekele ʻo e lotu. Tapu ki he Hau ʻo e fonua, hāʻele atu ʻi he ʻotu muli, koeʻuhi ko e fatongia. Tapu ki he Taʻahine Kuini, tapu ki he Pilinisi Kalauni mo e fatongia. Tapu ki he Palēmia, Tokoni Palēmia, kae ʻumaʻā e Puleʻanga. Tapu ki he Sea Fale Alea, kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻoku nau ngāue ʻi he Puleʻanga. Tapu ki he Sea ʻoku meʻa. Tapu ki he CEO ʻo e Potungāue. Pea fakatapu ki he kau ʻuluʻi Potungāue. Pea tapu ki he kau ngāue ʻa e MEIDECC. Pea mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, tau kau fakataha he houa ko eni. Talangata ʻe au fai ki tuʻa, tuku ke hūfanga atu he fakatapu kuo ʻosi fai ʻi he muʻaki lea, kae ʻatā mo e faingamālie ko eni, fakahoko e fatongia kuo kouna e motuʻa ni ki ai. Ko e potu folofola naʻa mou meʻa ki ai, naʻe lau. Te u ʻomi pē kiʻi veesi ki ai ke fai ki ai ha fakamaʻunga. Ko e Palōvepi vahe 8, veesi 29, pea ʻoku fakalea: ʻI heʻene tuku ki he tahi ʻene fono, ke ʻoua naʻa laka mai ia ʻi he meʻa kuo ne fekau, ʻi heʻene tuʻutuʻuni ʻa e ngaahi tuʻunga ko ē ʻo māmani. Ko e kiʻi kaveinga ʻe tō ai e fakamamafa, ko Sihova ʻoku pule. Sihova ʻoku pule. ʻOku mau taimālie ʻi mautolu ko eni mei he Sānite Lū, ʻi he faingamālie ko eni, pea ʻoku fehuʻia ia ʻe au pe ko e naʻe anga fēfē ʻemau ʻaluʻalu, ka mau kau he lau he pongipongi ni. ʻOsi ko ia ʻoku lahi pē ngaahi kau hiva ia ʻoku sai, mo e kau faifekau ʻoku nau toe sai ange ke nau fai e ngāue ʻo lelei ange. Ka ko ʻemau kau ai, fakafetaʻi, fakamālō atu ki he CEO ʻo e Potungāue ʻi he, ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku tapu mo e feituʻu na, ʻohovale CEO ia pe naʻe anga fēfē huhu mai Sānite Lū. Ka neongo ʻoku mau kau he lau he houa ko eni, fakamālō atu he ʻomi faingamālie. Ko au ko e kiʻi motuʻa fai fatongia pē ʻaku māʻolunga Tonga, ko e faifekau ko ē he ako Sānite Lū. Ko e faifekau, ko e tokotaha kehe. Ka naʻe ʻomai e fatongia ai ki he tokotaha kehe, pea u lave ai au. Ka ʻoku ou fakafetaʻi atu, mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. Ka ko e faifekau pē au. Ka ko e motuʻa faiako pē ʻi he ako Sānite Lū, māʻolunga ko ē Sānite Lū. ʻOku tau fakafetaʻi ʻi he tofa hala kuo fai ʻe he ʻOtua. Fokotuʻu ai ha potungāue ke nau tokangaekina ʻa e ozone layer. Pea mou fakamolemole kapau te u hē mei he kaveinga ko ē ʻo e ʻaho ni. Pau te u ʻalu au ʻalu ke feliliuaki ko ē ʻea, ʻoku nau fengāueʻaki pē. Pea mou kātaki ko eni kuo feliliuaki pē ʻea, fakakaukau moutolu, ko e ozone layer. Pea ʻo fai ai ʻa e ngāue ko eni, koeʻuhi ko e tokangaekina, ko e maumau ko ē ʻoku fai ko ē ʻi he fakatupu ʻa e ʻOtua. Uesia ai e faʻahinga ko ē ʻo e tangata. ʻIkai ke ngata pē ʻi māmani kātoa, ka ko tautolu ko eni ʻoku nofo he Pasifiki, fanga kiʻi fonua maʻulalo, faingofua ʻene uesia. ʻOku tuʻu tailiili maʻu pē ʻetau moʻui, koeʻuhi ko e ngaahi faingataʻa fakanatula ʻoku hoko ʻi he hala fononga ʻoku tau folau ua. ʻO hangē ko e tau pehē pē ko e afā, fakautuutu ʻene mālohi, ko e tahi ia kuo ʻalu ia ke māʻolunga. Uesia e ngaahi fanga kiʻi fonua maʻulalo. Pea ko ʻetau toki situʻa eni mei he moʻunga afi. Toki sio hifo he huluʻi he meʻa ʻanenai hē. ʻOku kau e moʻunga afi, hono uesia ko ē ʻa e ozone layer. Pea hake mai mo e efu. Pea hake mai mo e peau kula. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku tau lolotonga tofanga eni he taimi ni ʻi he laʻalaʻā. ʻIkai ke ʻi ai ha vai, honge vai e fonua. Pea ʻoku ʻalu e taimi ke māfana e ʻea, pea mo hono maumauʻi e ozone layer. Pea ʻoku tuʻu tailiili ʻetau moʻui he ngaahi meʻa ʻoku hoko ki natula. Ka naʻe ʻikai finangalo pehē ʻa Sihova ia. Pea ʻoku tau tūteki ai, manavahē, ka hoko ha meʻa ʻoku tau lele, mate he manavahē. Ka ʻoku fai e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi hono fokotuʻu e potungāue ko eni, ʻi hono minisitā pea ʻi ai e CEO mo e kau ngāue, tokangaekina, poupou ki ai e sea ʻoku meʻa, tokangaekina ʻa e ozone layer, pea mo natula. Ko ʻetau tokanga ko ē ke ʻilo ko ē ki natula, mo e ozone layer mo e ngaahi meʻa pehē, ko ʻetau vivili ia ke ʻilo ki he poto mo e ʻilo ko ē ʻo e ʻOtua. ʻO hangē ko e folofola ko ē naʻe lau. Pea ʻoku tau vivili leva ke tau ʻilo ki he ʻOtua mo ʻene ngāue. Ko e ʻuhinga ke fiemālie e tangata. Ke ʻoua naʻa hanga ʻe natula ʻo maumauʻi ʻa natula, kae moʻui fiemālie e tangata ʻo fai hono fatongia ʻi māmani. Pea ko ʻene fiemālie ko ē ʻene fai hono fatongia ʻoku ne fakahōifua ki he ʻOtua. Pea ko e taimi ʻoku ʻafio mai e ʻOtua ke fai fatongia e tangata ʻoku lelei, ʻoku finangalo lelei mai leva e ʻOtua ki he tangata. Pea ʻoku tō leva e tāpuaki maʻa e fonua. He fetauhiʻaki ʻoku fai ʻe he tangata, makatuʻunga ʻi natula, ke tauhi ki he ʻOtua. Pea ʻoku fai leva e tokanga lahi ki he maumau ko ē ʻa e ozone layer. He ko e taimi ʻoku maumau ai e ozone layer, hangē ko ʻeku ʻosi meaʻi pē, ke te u kiʻi tātā sipa pē ka ʻoku ʻikai ke fuʻu tonu ʻeku fakamatala. Pea ko ʻene lahi ange ko ē ʻa e maumau ko ē ozone layer, ʻoku hū mai leva e tuelo vevela ko ē ʻo e laʻā. ʻO ne hanga ia ʻo tutu e fonua mo māmani. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku tokoni lahi mo māmani ia ʻi hono tutu ko ē ʻa e ngaahi veve kona, milemila, pelesitiki. ʻA ia ʻoku ou toutou fakamanatu maʻu pē ke taʻofi. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻangāue ʻoku nau hanga ʻo ʻomai e kasa. Hangē ko e ʻaisi, ko e ʻeakoni, kātoa e ngaahi meʻa ʻoku nau hanga ʻo ʻomai e faʻahinga kasa ʻoku ne hanga ʻo maumauʻi ʻa e ozone layer. Ka ko Sihova ʻoku pule. Neongo e meʻa kotoa ko Sihova ʻoku pule. Pea ko e taimi ʻoku maumau ai ʻa e ozone layer ʻoku mafana māmani. Pea ʻikai ngata ai ʻoku tutu e veve, ʻalu e kāponi ʻo ne hanga ʻo tāpuni ʻe ia ʻa e ʻātakai ko ē. Ke ʻoua naʻa toe escape mei māmani ha mafana, kae puke mafana ʻi māmani. Pea ʻoku ʻalu leva e mafana ʻo aʻu ki he ongo pole. Pea ʻoku vai leva ʻa e ʻaisi ko ē he ongo pole, pea ʻoku tafe mai e vai ko ia ʻo uesia ai e Pasifiki. Māʻolunga e tahi ia he fonua. Pea ko ʻetau fakahoa ko ē hotau fonua ʻi he ngāue ʻoku tau fai, ki he ngaahi fonua mālohi mo lalahi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ofiofi ʻe taha ʻo ʻetau maumauʻi ʻa natula, ke maumauʻi fai he ngaahi fonua lalahi. Ka nau ka tutu ha veve lahi ange nautolu. Ka moʻui e ngaahi fale ngāue, lava pē he kohu ē ko ē ʻa kāpui e fonua ko ē ke ʻoua naʻa toe ʻasi e lanu pulū e langi. Pea ka tau talanoa ki he ngaahi langa mo e hā fua e ngaahi fakalakalaka ʻoku maumau e fonua ʻa natula he ngāue ʻa e fakalakalaka ʻoku faʻu pē he tangata. Pea ʻoku tokoni e ngaahi meʻa ni ki he anga ʻetau nofo. Ka ʻoku ne toe maumauʻi ʻe ia ʻa e ozone layer pea mo e fonua. Kapau leva ko ia, tau fakatātā pē kapau ko e tau ko eni ʻoku fai. Ko e tau, fele ʻa e tau fana. Pea mo e lahi e ngaahi meʻa ʻoku hoko ai, mo e ngaahi kasa ʻoku tukuange mai he ngaahi tau fana ko ia. Pea ʻikai ngata ai, ko e ngaahi vakapuna he ʻatā, ko e lalo, ko e kilisi tahi, ʻoku ʻi ai e ngaahi vaka ʻoku lele ai, mo e ʻoku tokoni lahi kātoa e ʻū meʻa ni ke maumauʻi e ozone layer. Mo e liliu holo ko ē e ʻea. Ko e ngāue pē ʻa e tangata. Pea kapau leva ko e taʻau e ngaahi fonua lalahi, te tau toe kalo ki fē? Kuo pau ke uesia hotau fonua. ʻIkai toe ʻi ai ha moʻuiʻanga ia. ʻIkai toe ʻi ai ha moʻuiʻanga. Ko Sihova ʻoku pule. Lēsoni ko ē naʻa tau lau he ʻaho ni, talanoa ki he tupuʻanga ko ē ʻo e poto. Ko e poto, naʻe ʻikai ke ʻiloʻi pe naʻe tupu anga fēfē, pe naʻe ngaohi, ka ko e fakamatala ʻe taha ʻoku pehē, naʻe haʻu pē ʻa e poto ia mei he ʻOtua. ʻA ia ʻoku mahino mai ko e poto ko e ʻOtua pē ia. Pea ko e poto leva ʻi he anga e fakakaukau ko ē ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku ʻuhinga ia kia Sīsū Kalaisi. Pea ko e taimi ko ē naʻe hoko mai ʻa e poto, pehē leva he lau, kātoa, kātoa e nāunau ʻo e poto mo e ʻilo ʻo e ʻOtua, faʻo kātoa ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ko e poto ia mo e ʻilo. Toki haʻu ʻa Sīsū, folofola ʻa e ʻOtua, ngaohi ē, ngaohi ē, pea ʻalu leva folofola fai ngaohi. Toki talamai leva he lau ʻe taha naʻe hoko ʻa folofola kakano. Pea ko Kalaisi Sīsū ia. Pea ko e poto ko ē naʻe talu hono kamata, naʻe kamataʻanga ʻo e tupu mai ʻa e ʻOtua, kamata ʻikai ke ʻilo ha taha hono kamataʻanga. Teʻeki ai fakatupu ʻa māmani, ʻosi ʻi ai ʻa e poto ia. Pea ko Sīsū Kalaisi, taimi ko ē naʻe ʻi māmani ai, naʻe hāʻele ki he langi, kae ʻomai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Feʻao mo tautolu. Ko e ʻilo ia. Ko e ongo nāunau mamafa ia ʻo e ʻOtua naʻe feʻao mo ia he kamataʻanga ʻo māmani. Ko e poto mo e ʻilo. Pea naʻe tukuʻau mai e anga e fononga. Teʻeki ai ke fakatupu e fonua naʻe ʻosi ʻi ai. Teʻeki ai ke fakatupu ʻa e ʻatā ko ē naʻa na ʻosi ʻi ai. ʻO fai e ngāue. Naʻe hangē ʻOtua ha taha palani, ka ko e ongo tama naʻa na fai e ngāue. Ko e poto mo e ʻilo. Langa ʻo māmani. Ko e taimi ko ē naʻe ngaohi ai ko ē e fonua, talanoa pē ʻoku toʻo fakakongokonga lalahi pē, ʻatā loa ko ē langi naʻa na ʻi ai. Pea talanoa ko ē ki ʻōseni mo kilisi tahi pea mo e lalo fonua naʻa na ʻi ai. ʻO fakatupu kātoa e meʻa kātoa. ʻO ʻalu ʻo aʻu e ngaahi fakatupu eni ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻe tautolu ʻo maaʻusia lelei. He ko hono ʻuhinga ko e ʻOtua ʻoku ne fai e fakatupu. ʻO aʻu ki he sino e tangata. Ko e ʻOtua ʻoku pule. Pea ko e taimi ko ē naʻe fokotuʻu ai ha ngaahi meʻa, naʻe ʻosi ʻi ai hono lao mo hono tuʻutuʻuni ʻosi fakaʻai ki ai. Tau fakatātā ange ke lau ko ē ki he tahi, veesi 29. Ko e tahi, naʻe ʻosi tuʻutuʻuni pē ia ke ke haʻu pē ʻo ngata he ngataʻanga ʻoku ke ngata ai. ʻOua naʻa ke toe ʻova mai ai. Kapau ko e ozone layer ko ho fatongia ē, maluʻi ʻa e kakai mei he huelo mālohi e laʻā. ʻOua naʻa ke toe maumauʻi. Kuo pau ke fai pau ki ai. Pea kapau te tau talanoa ki he laʻā, ko e laʻā ko ho māfana te ke ngata hē. ʻOua naʻa ke toe ʻova ai. ʻOsi fokotuʻutuʻu e lao mo e tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua, ko e afā te ke ngata pē he kalasi ko ē. ʻOua naʻa ke toe ʻova ai. Pea naʻe ngaohi pehē ʻa māmani, tuʻutuʻuni mo hono lao, mo hono tuʻutuʻuni. Te ke toki hoko mai pē he taimi ko ē, ʻi he tuʻunga ko ē, ko e ʻuhinga ko e hā, ē? Kae faʻu ke fakaʻofoʻofa, ko e ʻuhinga ko e tangata. Naʻe ʻikai ke toe ʻai ke toe ʻuhinga ki ha toe meʻa kehe. Fakaʻofoʻofa ʻa māmani, koeʻuhi ko e tangata ʻoku nofo ai. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe ngaohi ai ʻa māmani, ke fakaʻofoʻofa ko koe mo au. Ke hanga ʻe natula ʻo fai e meʻa kotoa pē, ke fiefia ai e tangata. Pea fiemālie ai e tangata. Ko e taimi ʻoku tau ngāue ai ko ē e tangata ʻo fai e fatongia ʻi māmani. Fiefia ko e ʻuhinga ko natula ʻoku sai. Ozone layer ʻoku ne hanga ʻo taʻofi ʻa e laʻā ke ʻoua naʻa tau vevela. Pea ʻoku hōifua mai leva ʻa Sihova ki heʻetau meʻa ʻoku fai. Pea pehē leva he lau ko ē e folofola, hanga leva he ʻOtua ʻo ui kitautolu ko hono fiefiaʻanga kitautolu. Fiefiaʻanga kitautolu. Pea ko e meʻa ʻoku tonu ke tau tauhi. Ka ko e ngaahi ʻaho ni, kehe ʻa natula ia. Kuo tau faingataʻaʻia he ngāue ʻa natula. Kuo tau ilifia, pea tau tetetete, pea tau tūteki. ʻIkai ke toe maʻu e fiefia naʻe ʻuhinga mai he kamataʻanga. Ko e ngāue ʻa natula. Fai he tangata mo e ngaahi ngāue ia ʻoku fakatupu houhau ki he ʻOtua. Fai angahala. ʻIkai ke nofo fakahōifua ki he ʻOtua naʻa nofo fai angahala. Kuo maumau ʻa natula, ʻa e fono ko ē ʻo natula. Maumau e fono ko ē ʻo ozone layer. Naʻe tuʻutuʻuni ke maluʻi ko ē ʻa e laʻā mei heʻene vela kakaha ki he tangata. ʻOsi hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā ke ulo mālohi mai e laʻā, ke ʻoua te lava he ozone layer ʻo taʻofi. Ko e tahi naʻe tuʻutuʻuni ke ngata he kalasi tolu, ha meʻa kuo aʻu ʻo fā, ha meʻa kuo aʻu ʻo nima. Pea tuʻu ki he kahaʻu ʻe toe aʻu atu ia 10. ʻE fēfē e fonua he kahaʻu? Ko e laʻā, meʻa tatau. Ko e hā leva e meʻa te tau fai? Ko Sihova ʻoku pule. Pea tau fehuʻia pē, pe ko e hā koā kuo pehē ai. Pea ko e tali, kuo liʻaki he tangata ʻa Sihova. Pe te ke tui ki ai, pe ʻikai. ʻI ai e niʻihi ia ke ke tui ia. Kuo liʻaki he tangata ʻa Sihova. ʻOsi tala fuoloa pē he folofola he kamataʻanga. ʻIlonga ha taha, ha fonua, ha puleʻanga, ha fāmili te nau tauhi au, te u tauhi kinautolu. Te nau monūʻia. Pea ka ʻi ai ha fonua, ʻosi mahino pē mei ʻIsileli. Te mou liʻaki au, te u liʻaki moutolu. Hā naʻe taki pōpula pehē ʻa ʻIsileli? Hangē ha fānau ko ē ha kakai kehe. Fānau ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku pehē pē mo Tonga. Ko e tangata, kuo ne liʻaki ʻa Sihova. Kuo tau tutu ʻa e houhau ʻo Sihova ke vela. ʻAho kotoa pē, tutu e houhau ʻo Sihova ke vela. Pea ʻoku ngāue ʻa Sihova ʻi natula. Ngāue ʻa Sihova ʻi natula. Ke ne hanga ʻo maumauʻi ʻa e ozone layer, kae feinga e tangata ke vevela ia, kae ne ʻiloʻi ʻa Sihova. Ne hanga ʻo ʻomai e afā ke toe lalahi ange. Maumauʻi e lao mo e tuʻutuʻuni naʻe ʻoange ki he afā. Mo e tahi. Maumauʻi mo e tuʻutuʻuni e tahi ke ngata hē. Hanga ʻe Sihova ia ʻo fakaʻatā e tahi, tafe ki he fonua. Fanga kiʻi ʻotu motu ko eni ko ē ʻi tahi. Fanongo ai kuo tahataha mai e tahi ia ke fasi mai pē ia he matakolo. Kuo māʻolunga e tahi he fonua. ʻOku ʻi ai e fekauʻaki mo e ozone layer e meʻa kātoa ko ia. Ko e hā e meʻa kuo pehē ai? Hā e meʻa kuo toe maumauʻi ʻe Sihova? Ko hono ʻuhinga ke ʻā e tangata, ka tō e afā ʻo mālohi, pea ke ʻā ʻo sio ki he afā. Pea te ʻilo ko Sihova ē. Ko Sihova ē ko hono mafi ē. Kapau leva ʻe toe vevela ange ʻa māmani, pea ʻikai ke lava he ozone layer ʻo pukepuke e laʻā, māfana. Pea tau ʻā ʻo ʻilo, kapau ʻoku haʻu e laʻā ia ʻo tute ʻete kiʻi fuʻu talo, aʻu ia ki he havehave ʻi he laʻā, pea te haʻu ʻo tangutu ʻo siofi ʻete fuʻu talo, pea te ʻilo ai ko Sihova ē. Pea te fakafetaʻi kia Sihova. ʻOua te te toe lau ē, ʻoua te te toe lau ē, he te te tukuakiʻi ʻa Sihova. Ka te fakafetaʻi ki he ʻOtua. Naʻe ʻi ai e kiʻi motuʻa, kiʻi talanoa fakatuʻa. Naʻe ʻi ai ʻene kiʻi mīsini kosi naʻe maʻu. Fakaifo atu ʻene kosi, maʻu e silini ko ia, maʻu mo ʻene kiʻi falekoloa. Fakafetaʻi lahi motuʻa ki he ʻOtua. Pea fai atu ʻene nofo, tānaki e mīsini kosi, tānaki mo e falekoloa, langa ki fale nofoʻanga. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa e motuʻa. Pea ʻaho ʻe taha kuo vela e fale ia. Pehē pē motuʻa, ʻo, mīsini kosi mo e falekoloa, te na toe langa pē nai e fale foʻou. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOhovale pē ʻaho ʻe taha kuo vela e falekoloa. Sai pē ko e mīsini kosi, te ne toe ʻomai e falekoloa. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Pea ʻaho ʻe taha ʻoku fai atu e kosi, pā e mīsini kosi ia. Motuʻa ʻo sio ki he mīsini kosi, sio ki langi. Sio ki he mīsini kosi, sio ki langi, pea toki pehē atu ia, ʻEiki, fakaʻauta mai hoʻo meʻa ke taʻeoli. Ko e ʻuhinga ʻe ʻi ai e taimi ʻoku hoko pē ha ngaahi faingataʻa te te hanga ʻe kita ʻo lauʻikoviʻi e ʻOtua. Ka ko e ʻuhinga sio ki ai, ko hono ʻuhinga hono ʻomai pehē ʻi ke tau ʻā ʻo ʻilo ʻoku ʻi ai e ʻOtua moʻui ko Sihova hono huafa, foki kia Sihova. Foki kia Sihova. Ko e hā leva te tau fai ke fakafoki ʻa natula ke tuʻu maʻu he meʻa ko ē naʻe tuʻutuʻuni ke tuʻu maʻu ai? ʻOsone Leia, fai ho fatongia. Hā e meʻa te tau fai ke fakafoki ki ai? Talamai pē he tokotaha naʻa ku fai ʻanenai, talamai kuo ʻosi fai pē ngāue. ʻOsi fai ngāue ki ai pea kuo moʻui e ʻOsone Leia. Ka ʻoku hanga he foʻi ngāue ko ē ʻo uesia e meʻa ʻe taha. Ko e hā e meʻa te tau fai ke maluʻi ai e fonua? Taʻofi ʻa e fakatupu houhau. Taʻofi e fakatupu houhau. Fakafoki ʻetau moʻui kia Sihova. Fakahaohaoaʻi ʻetau moʻui ʻa e fonua. Pea tau fai totonu, fai lelei e ngaahi ngafa fatongia kotoa pē. Ngāue maʻa e ʻOtua. Ngāue maʻa e ʻOtua. He ko e ʻaho ia kuo tātā ke ʻosi. Mei he hāʻele ʻa Sīsū ki langi ki he ʻaho te ne toe hāʻele mai ai. Mei heni ki hē, ʻosi tau ʻi he tafaʻaki ko ē, faʻaki he matapā. Ko e kuonga e teuteu. Ko e fēfē fonua, fēfē ʻa natula. Mei he ʻaho ni ke hoko atu ko ʻetau fānau te nau hoko atu. Te nau lava, ka toe ʻalu ʻo toe kovi ange ʻa natula. Te nau lava matuʻuaki e ngaahi faingataʻa e kuonga ko ia. Fakafoki ʻetau moʻui kia Sihova. Pea tau tauhi ʻa Sihova ʻo ʻilo ko ia pē hotau ʻOtua. Pea ko hono ua, ʻai ke tau ngāue pea mo e poto, mo e ʻilo. Ke hanga ʻe he poto mo e ʻilo ʻo fai hotau tataki mo hotau fakahinohino. Mo ʻene lau ko ē ʻa Hōsea, ē, ʻauha hoku kakai masiva ʻilo. Ko e ʻikai ke ʻiloʻi ʻa Sīsū mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ʻetau ngāue ke tau nonofo mo Sīsū, pea tau feʻao mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOsi hāʻele ʻa Sīsū ki langi ko e Laumālie Māʻoniʻoni eni, ko e ʻilo eni ʻoku tau nofo mo ia. Ke ne fai hotau tataki, fakahinohino. Ka ʻi ai ha potu te tau ʻi ai, ka ke ʻalu ʻo tutu ha milemila, ka ʻalu ʻo fai ha meʻa ke maumau e ʻOsone Leia, fakahinohino koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku ia. ʻE hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fai hotau tataki mo hotau fakahinohino, ke tau fai e ngāue lelei ki natula, pea mo e ʻOtua, ke fai e fakafeangai māʻoniʻoni, ke hōifua mālangi kae tō ha tāpuaki maʻa e fonua. ʻO tuʻu holoholo ʻaki pehē atu, ʻo aʻu ki he toʻutangata ka hoko mai. Pea ko hono tolu leva, tauhi e tukufonua. Tauhi e tukufonua ke moʻui. Ko e ngaahi lea ʻoku pehē tau moʻui pē he tukufonua. Ka ko e fai ki ai. Tauhi e tukufonua ke moʻui. Moʻui pē tukufonua ia. Ko e ʻOtua, ko e tangata, ko e kelekele. Kelekele fonua, mo au, mo koe, ke tau ʻilo ko Sihova hotau ʻOtua. Talanoa ko ē Sāpate, Sāpate ko eni kuo ʻosi e Saame ko ia. ʻA e haʻu ko ē ʻa e hīteni ko ē ʻo maumauʻi ko ē ʻa Selusalema. Pea ngaohikoviʻi mo e kau lotu ko ia. Ko hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke fai ha fuakava ia ʻa e ʻOtua mo e hīteni. Naʻe fuakava mo ʻEpalahame mo hono hako ke nau tauhi ia. Pea ko e hako pē eni ʻo ʻEpalahame eni ne maumauʻi ʻa e fuakava. Hanga leva e ʻOtua ʻo fakaʻatā leva e hīteni, haʻu ʻo fakaʻauha ē. Ke nau ʻā ʻo ʻilo ko Sihova ke foki ki ai. Pea ko e meʻa tatau pē. Hanga he ʻOtua ʻo fakaʻatā mai ʻa natula, ke ʻova he tuʻutuʻuni naʻe ʻoange ki ai. Ko e ʻuhinga ke akoʻi ʻa e tangata. Ke tau ʻā ʻo ʻilo ko Sihova ko e ʻOtua. Pea tau foki ki ai. Tangata mo e kelekele, tauhi ʻa Sihova ko e ʻOtua ia. Pea hōifua mai leva ʻa Sihova kiate kitautolu. Pea hoko leva ʻetau ngāue, mo e potungāue, ke fakahōifua ko e ʻuhinga ke sai ʻa natula. Pea tau ngāue ʻaonga ʻaki ʻa e sai ko ia. Ke fakahōifua kia Sihova ka ne ʻaloʻofa mai kiate kitautolu. Hoko ai kitautolu ko e kakai mohu tāpuekina he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ke tau lotu. Sihova ʻaloʻofa. Ko koe homau ʻOtua mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Pea ʻe tuʻu fakaholo ʻa e ʻaloʻofa ʻo pā ʻa ngangalu. ʻOku mau tautapa atu he houa ko eni. Te mau toe tangi kia hai ka ko e ʻAfiona pē ko homau ʻOtua pē ia. Te mau toe ui kia hai, uhouhonga e faingataʻa. Kiʻi fonua ni ia ko e kiʻi fonua siʻisiʻi. Tā aʻu e ngaahi fonua lalahi te mau uesia ai. Ka ko hai homau maluʻanga? Ko koe pē Sihova ʻoku mau fakatetuʻa atu ki ai. Ko e ngāue naʻe fai he kuohili, mo e tō kakava naʻe fai he mātuʻa he kuohili, ʻoku mau kei anuanu ai. Naʻa nau tānaki ki he ʻAfioʻanga ho ʻaloʻofa ki ha ʻaho peheni he kahaʻu. ʻIkai kuo tō e talaʻofa ko ia, mau moʻui ai he ʻaho ni. Afeʻi taulalo e ʻAfiona ʻoua naʻa ke liʻaki ho kakai, ka ke ʻaloʻofa tokoni mai. Fokotuʻumaʻu ʻa natula, fokotuʻumaʻu e ozone layer ke fai hono fatongia. Fakafoki e tahi ki he meʻa naʻe ʻi ai. ʻOmi e afā mo e meʻa kātoa pē ki he meʻa naʻa ke tuʻutuʻuni ki ai ʻi muʻa. Ko e ʻuhinga ke fakafiemālie kiate kimautolu faʻahinga ʻo e tangata, ka mau fai fatongia ai he hōifua mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu, te mau maʻu tāpuaki ai mei he ʻAfiona. ʻAfio e Hau ʻo e fonua, Hāʻele ʻa ʻOtu Muli na ko e fatongia. Afeʻi taulalo kae ʻafio ho fofonga ʻaloʻofa. Taʻahine Kuini ē, kau ai e ʻAfiona. Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā e fatongia, ʻEiki, kau ai e ʻAfiona. ʻAfio e Taʻahine Pilinisesi, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Palēmia ē, kae ʻumaʻā e Tokoni Palēmia mo e puleʻanga. ʻAfio e haʻa taki lotu ʻo e fonua. Pea ke ʻafio ʻi Tonga ʻe Sihova. Mau vaivai ke toka ʻafioʻi. Ka ko e mau kole, ʻoku ʻikai toe ʻi ai hamau hūfangaʻanga he ko koe pē ʻoku pule. ʻAloʻofa kae tokoni mai. Sea ē ʻoku meʻa, ʻEiki, ke kau ai e ʻAfiona. ʻAloʻofa kae fai tokonia ʻa e CEO mo e Potungāue. Tokangaekina ʻa natula. Tautautefito ki he ozone layer ko e meʻa ʻaʻau Sihova. Te mau toe hao ki fē, ka maumau? Te mau toe tangi ki hai ke fakaleleiʻi? Ko koe pē Sihova ʻa e ʻeikitau e hala fononga ʻoku mau fononga ai. Tuku ke ngāue mai ho Laumālie. Fanongoa homau leʻo. Pea ke tāpuekina mai e Potungāue mo e ngāue ʻoku teuaki he uike ke kau ai e ʻAfiona. Fakamonūʻia mai ʻEiki, foaki mai ha ivi mo ha mālohi, foaki mai e poto mo e ʻilo ʻo langi na. Tuku ke nau ngāueʻaki, fai ʻaki e fekumi, ko e hā e meʻa ʻe sai ai e fonua. Pea ʻoua naʻa ngata pē ʻenau hanga ʻo taukaveʻi ʻa e ozone layer ka nau toe hanga ʻo ʻave ho huafa ke moʻui ai ha ngaahi laumālie. Ko e teuaki ki he ʻaho te ke toe foki mai ai. Afeʻi taulalo e ʻAfiona kae ke tāpuekina e fakataha ni. Mautolu hono kātoa ko eni ʻEiki, tuku ke ulo mai ho fofonga ʻaloʻofa, fai hono tataki mo hono fakahinohino. ʻA e ngāue ʻo e uike ʻEiki, uike mahuʻinga ko eni. Fakamanatu ai e ozone layer, kole pē ki he ʻAfiona. Ngaahi fatongia mo e ngaahi ngāue kotoa pē mau tekaki atu ki he ʻAfiona. Fakakakato pea ke fakalelei mai he ko e kau vaivai kimautolu. ʻAfio he Potungāue. Fakaivia e meʻa hono kātoa ʻEiki. Foaki mai ha ivi mo ha mālohi. CEO kae ʻumaʻā e kau ngāue. Ke nau fai e ngāue lelei ko eni ko e maluʻi ʻa e fakatupu ʻa e ʻAfiona. Koeʻuhi ko e kahaʻu e fonua. Tāpuekina mai, fakafoʻituitui e fakataha ni. Pea ke ʻafio he ngaahi ngāue ʻoku mau fai. Mau tautapa atu koeʻuhi ko ia ʻoku ongo mai mei he ʻOtu Muli na. ʻA e ui māʻoniʻoni kuo fai ʻe he ʻAfiona ki he Taʻahine Pilinisesi, ki he Taʻahine Kuini ʻo Pilitānia. Sālesi Tolu ē ʻEiki, kau ai e ʻAfiona he fatongia. Ngāue kotoa pē ʻEiki mau tekaki ki he ʻAfiona, tuku ke fakamonūʻia mei langi. He ko e taki ia Kominiueli. ʻAloʻofa kae kau ai e ʻAfiona, fakanonga e meʻa hono kātoa. Tokoni mai ʻa ho Laumālie ke tau kau mo koe. Tau feʻao pea ke tau takanga he uike. Tāpuekina mai e Potungāue mo e fatongia. Fakamonūʻia mai ʻEiki, pea tuku ke lakalaka ʻi monū ai pē ʻenau ngāue. Koeʻuhi ko e maluʻi ʻa e fonua mei he haʻahaʻa kotoa ʻo natula. Tuku ke mau nofo atu ko e fānau ʻa e ʻAfiona. Neongo ʻemau vaivai, fakakakato mai ʻEiki he ko e lotu ʻa e kau angahala moʻoni ka hono ʻao. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu ki he Faifekau Tēvita Tonga ʻi hono tuku e tāpuaki ʻaho ko eni, mau toe lave ai he ngaahi koloa folofola ʻo e ʻaho. Kae pehē foki hono fakamanatu mai e fekau mahuʻinga, ko Sihova ʻoku pule, pea ʻoku ne finangalo ke tau fai hotau fatongia tauhi ki he lelei taha ki heʻene fakatupu. Tapangapanga mālie e ʻaho, ko e fetaiaki ʻa e ongo louʻolive, ʻio ʻa e siasi, pea mo e puleʻanga, pea e mālohi ʻa e fonua. Kuo lava ʻetau ouau lotu he ʻaho ni, faingamālie ko eni te tau hoko atu ai pē ki he lea talitali ʻo e ʻaho, pea ʻoku ou kole atu ke tau kātaki muʻa ʻo talitali ʻa e CEO ʻo e Potungāue MEIDECC, Paula Maʻu, ke ne fakahoko atu ʻa e lea talitali ʻo e ʻaho. Mālō. Tau fakafetaʻi kotoa pē ʻi heʻene ʻofa pea mo ʻene kelesi fakalangilangi. Tuku muʻa ke u hūfanga atu pē ngaahi tala fakatapu kotoa kakato ko atu he MC, pea pehē ki he lotu tāpuaki kuo fakahoko atu he faifekau, kae tuku mai muʻa ke fakahoko ʻa e kiʻi fatongia tuʻa ko eni. Hangē pē ko ia, fakalangilangi, naʻe fai atu ai e fakatangi, toe tā mai foki e fakalangilangi. Ko e hā e meʻa ʻoku ou fakalangilangi ai? ʻO talaange leva, talu ʻemau lama holo ko ē, ʻemau toki maʻu eni ko ē ke fakahoko e fatongia mahuʻinga ko eni. ʻE hangē pē ko ia kuo tau fanongoa, ko e ngaahi kasa ko eni ʻoku fakatuʻutāmaki ʻaupito. Pea ko ʻene hū mai ki Tonga ni ʻoku matapā pē ua, ko Malaevakapuna pea mo Uafu. Pea ko e fatongia ko eni kasitomu ʻene taʻofi tuʻu e ngaahi kasa ko eni, hū mai ki Tonga ni, ko e meʻa ʻoku meʻa ai e fakalangilangi kātoanga e ʻaho ni. Ko ia mo ʻene kau ngāue, ʻoku nau fai e ngāue lelei ko eni maʻa Tonga, taʻofi tuʻu e ngaahi kasa ko eni. He ʻoku lahi foki e feliliuaki e ʻea, hangē pē ko e kā mo e komipiuta ʻoku haʻu ia ʻo kiʻi foʻou, kiʻi vali mai ʻo foʻou. Ka ʻoku ʻiloʻi pē he kau ngāue kasitomu e faʻahinga kasa ko eni ʻoku hū mai. ʻOku tau fakafetaʻi, fakamālō. Pea naʻe aʻu foki ʻo maʻu ʻenau pale fakamāmani lahi he ngāue fisifisimuʻa ko eni kasitomu ʻoku fai maʻa Tonga ni. Tuʻu taʻe ai ʻa Tonga ni, maʻu e pale ko eni. Ko ia, tau kiʻi ʻoange muʻa ha kiʻi pasipasi makehe ki he pule, pea mo e kau ngāue ʻa e kasitomu, ngāue lahi ko eni kuo fakahoko. Pea hangē pē ko ʻetau fanongoa, hangē ʻoku kiʻi holo ʻa e ozone layer. Naʻe kamata atu mei Tonga ni mei he ngāue ko eni ʻa e kasitomu mo ʻenau pule, ko ia tau fakafetaʻi. Tau maʻu ha kakai, hangē pē ko ia ko e kaveinga ʻo e uike ni, tau kamata lelei ʻaki, tau fetākinima, ngāue fakataha, ko e ʻuhinga pē ko hotau kahaʻu, pea mo ʻetau fānau. We gather here today to commemorate the International Day for the Prevention of the Ozone Layer. I'm glad to warmly welcome you all to this auspicious event. Every year, September 16th has been designated as the International Day for the Preservation of the Ozone Layer. It is a product of the Vienna Convention and the Montreal Protocol under the United Nations Environment Programme, or UNEP, seeking to protect the ozone layer by phasing out the ozone-depleting substances, or known as ODS. The scientific confirmation of the depletion of the ozone layer prompted the international community to establish a mechanism for cooperation to take action to protect the ozone layer. The Montreal Protocol is to combat climate change. An important amendment to the Montreal Protocol, also called the Kigali Amendment to the Montreal Protocol, was agreed to by the parties in Kigali, Rwanda, on the 15th of October 2016. This is a milestone in the international community's commitment to tackle climate change and its first major step towards limiting global warming after the Paris Agreement of December 2015. This year's theme recognizes the wider impact of the Montreal Protocol on the climate change and the need to act. closely together, forge partnership, and develop global cooperation to address climate challenges and protect life on Earth for future generations. Today, we not only commemorate and celebrate the success of the Montreal Protocol on substances that deplete the ozone layer, but we also gathered as a nation to celebrate the Tonga National Climate Change Awareness Week, which has commenced with a prayer service yesterday. Again, I welcome you all to this important event. May we all have a productive and joyful celebration. Tuʻa ʻofa atu. Fakamālō atu ki he CEO ʻo e Potungāue MEIDECC ʻi hono fai e lea talitali ʻo ʻetau polokalama ʻaho ko eni. Pea ko e moʻoni, he moʻoni, ko ia ko e ʻikai ke mau malava pea mei he tafaʻaki ko eni ke feliliuaki ko ia ke mau siofi ʻi he ʻaho kotoa e ngaahi kasa mo e ngaahi koloa ʻoku hū mai ki Tonga ni, ʻoku fai ai e fengāueʻaki vāofi pea mo e Potungāue ko eni ʻo e Kasitomu, ko ia ko e malu ʻo e fonua. ʻIkai ke u toe fakalōloa. Te u hoko atu ai pē ki he polokalama ko eni te tau hoko ki ai, ko e kiʻi ouau keke ia ʻo e ʻaho ni, ko ia ko e ʻaho ni ko e ʻaho fakamāmani lahi ia ʻo e ozone layer, naʻe hoko ia he Falaite kuo ʻosi ka fakamanatu ʻi Tonga ni ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku tō loto ia ʻi he uike fakafonua ke feliliuaki ko ia. Ko ia ʻoku ou kole ai ki he mo e Laʻā ʻo Tonga, ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono. Tapu mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu mo e ʻEiki Palēmia Leʻoleʻo, Honourable Samiu Kuita Vaipulu, ka ko e ʻEiki Minisitā Leʻoleʻo ʻo e Potungāue Meitaki. Tapu mo e houʻeiki taki ʻo e ongo ʻŌlive, kae mālohi ha fonua. Tapu ki he faifekau Tēvita Tonga, pea pehē ki he fānau ako mei he Kolisi Saʻatelū. Tapu atu ki he CEO Potungāue Paula Maʻu, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga kotoa pē mei he ngaahi potungāue puleʻanga ʻoku tau fakataha he momeniti fakakoloa ko eni. Tapu makehe ki he kaungā toho palau ʻa e Potungāue Meitaki, kae tautefito ki he vaʻa Climate Change Department. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kakato ʻoku aofaki ʻi Pangai mo e malu ʻo e tala, kae ʻatā ke fakamonū ʻa e koloa kuo u lave ai. Kimuʻa ke u fai e lea, ʻoku ou tui ko e konga lahi kuo ʻosi lea ki ai e faifekau ʻanenai. Ka ʻe fai atu pē ha kiʻi vahevahe, ha tuliki ʻoku kei toe. Fakafetaʻi ko e tataki ʻa langi ʻoku makatuʻunga ai ʻetau kau ʻi he ngaʻunu fakamāmani lahi ki hono fakaakeake e ozone layer. ʻOku ou loto ke u ngāueʻaki e lea ko eni, ko e ozone layer ko e puipui malu ʻo māmani mei he laʻā. Hangē ha veili ʻoku see through pē, tau sio pē ki he laʻā pea sio mai laʻā. Kae pehē ki hono tauʻi ʻo e feliuliuaki ʻo e ʻea. ʻOku ou ui kitautolu ʻi he kaveinga fakamāmani lahi ni ke tau ngāue fakataha, fakamāmani lahi ki he malu ʻo e meʻa moʻui kotoa pē. ʻI he kaveinga ʻo e ʻaho, ʻoku hoʻata mai e ngaahi fekau mātuʻaki mahuʻinga ke tau vakai ki ai. ʻUluaki, ʻoku tau lolotonga ʻi he kuonga faingataʻa, pea ʻoku ʻikai ke malu ʻetau moʻui, koeʻuhi ko e maumau ʻoku hoko ki he puipui maluʻi ʻo māmani, kae pehē ki he haʻahaʻa ʻo e feliuliuaki ʻo e ʻea. ʻOku tau tuʻu laveangofua ʻaupito ki he ngaahi fakaʻetamaki fakaenatula, koeʻuhi ko hotau tuʻunga fakasiokālafi. ʻOku uesia ʻaupito ʻetau moʻui, pea ʻe taʻepau ʻetau fononga ki he kahaʻu. Ko hono tokangaekina ʻo e puipui maluʻi, pea mo e feliuliuaki ʻo e ʻea, ʻoku ʻikai ko ha fatongia tokotaha pē ia ʻo e MEIDECC. Pea ʻoku ʻikai ko ha fatongia ʻoku faingofua. He ko e fefaʻuhi mo natula, ko Sihova pē te ne makupusi. He ko e māmani naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua, pea naʻe fakanaunau ʻaki ʻa e ngaahi lelei kehekehe, ke ne fakalekesi e moʻui ʻa e tangata. Hangē ko ʻene lave ki ai e faifekau ʻanenai. Ka kuo hanga ʻe he tangata ʻo māmani ʻo fakaʻauha hotau ʻātakai, pea ʻoku tau uesia ai. Kae fēfē, ʻoku ʻi ai pē meʻa te ta lava tokoni ki hono fakasiosio e palopalema ni? Ko e fatongia ia ʻo koe mo au. Ko e fatongia ko ia, ko e ngafa totonu pē ia ʻo Tonga kotoa. ʻOku ʻi ai e fatongia ʻa e puleʻanga, ʻoku ʻi ai e fatongia ʻa e ngaahi kolo, ngaahi siasi, ngaahi pisinisi, ngaahi potungāue, ngaahi fāmili, mo e fakafoʻituitui ke tau ngāue fakataha ki he kaveinga kuo fokotuʻu. Tau tuʻu ʻo fai ha meʻa. Kae ʻoua te tau fakahangahanga kehe. He ʻoku tuʻunuku maʻu pē e faingataʻa ko eni he taimi ki he taimi. Kau kiʻi afe siʻi pehē ʻo ʻoatu ha fanga kiʻi fehuʻi ke tokoni ange ke hanga ke tau vakai ki he palopalema ni. He ʻoku ou tui kapau te tau fakamamafa he meʻa totonu, ʻe ʻi ai hano ivi ki hono fakasiʻisiʻi e palopalema ko eni. Pea ʻoku ou tali pē fanga kiʻi fehuʻi maʻamaʻa ko eni, koeʻuhi ko au naʻa mou fili ke haʻu ʻo fai e lea ko eni. Pea te u fehuʻi pē mo tali, ka mou vakai mai pē pe ʻoku ofiofi atu he tonu. ʻOku tupu mei he hā ʻa e uesia ko eni ʻa e puipui maluʻi? ʻOku fehuʻi ia, tupu mei he hā? Ko e tali, ʻoku tupu ia mei hono tukuange e kasa kona ki he ʻātakai. Fehuʻi hono ua. Ko e ngāue leva ia ʻa hai ʻoku ne fai e ngāue taʻefakapotopoto ko ia? Ko e tali, ngāue ʻa tangata, pe ko koe mo au. Fehuʻi hono tolu. Ko e hā leva e meʻa ʻoku ne teke ai e tangata ke fai pehē? Hā e meʻa ʻoku tau kei fai pehē ai? Ko e tali, ko e fuʻu tēvolo ko siokita. Hoko e ngaahi meʻa ni ʻi māmani ko e siokita. Ko e tēvolo ko eni ko siokita, ʻoku ʻi he feituʻu kotoa pē, ʻi he fonua kotoa pē, ʻi he potu kotoa pē. Kapau ʻe vakai ʻa Kirisi Tahi ʻoku nofo mai pē mei ai. Pea te tau ʻosi tautolu mei māmani, ʻoku kei fai pē e fakakina ia ʻa siokita. Ko e feituʻu pē ʻoku ʻi ai e tangata, ʻe ʻi ai e meʻa ko siokita. Ko e faʻahinga siokita ko eni ʻoku mohuʻanga ʻaupito ʻaupito. Pea ʻoku ʻikai ofiofi ia ki he liliuʻanga e Kōviti. ʻOku ʻi ai e siokita fakapolitikale. ʻOku ʻi ai e siokita fakaʻekonōmika. ʻOku ʻi ai e siokita fakafonua, fakapisinisi, fakaeloto, fakaeʻatamai, fakaemafai, mo e fakamōlale, mo e fakafoʻituitui. ʻOsi fakahinohino ʻe Loma vahe 8 veesi 28. ʻOua naʻa tau fai ha meʻa ʻi māmani ke ʻi ai ʻa siokita. ʻOua naʻa tau fai ha meʻa ʻi māmani ke ʻi ai ʻa siokita. Ka ʻoku hoko e ʻū palopalema ko eni ʻoku tau uesia ai, ko ʻetau siokita. ʻE lave faifekau ʻanenai ki he tau ko ē ʻoku hoko ʻi Ukraine mo Lūsia, ʻio. Ko e siokita fakafonua ia. Motuʻa ko ē, Palesiteni ko ē, ʻohofi, tuʻutuʻuni ke ʻohofi ē, mate hotau tokolahi. Toki maumau e ʻātakai ia ka kuo pekia tokolahi. ʻA e faʻu mo e fakatupu ʻa e ʻOtua. Vela ngaahi tukuʻanga lolo mo e ngaahi nāunau tau ʻo hake ai pē kasa kona. Koeʻuhi ko e hā? Siokita pē ʻa e foʻi tokotaha. Ka hanga fulihi atu e foʻi fakakaukau foʻou ko eni. Koeʻuhi te tau talanoa pē he taʻu ki he taʻu he Montreal Convention, mo hono ngaahi tuʻutuʻuni, ka ʻoku ou ongoʻi au ia ʻoku ʻikai ke tau moʻui ʻaki, ʻoku ʻikai ke tau ala mālohi ki he foʻi palopalema. ʻOku ou fokotuʻu pehē ni, ko koe ʻa e ʻātakai. Ko koe ʻa e ʻātakai. Ko e taha kotoa pē ʻi māmani ko e ʻātakai koe. Pea kapau te ke fili ke ke moʻui lelei, ke ke ʻātakai lelei, ʻoku tau fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko koe ʻa e ʻātakai lelei. Pea kapau te tau tauhi e ʻātakai lelei, ʻoku tau tauhi ki he tokotaha ʻa ia naʻa ne faʻu mo fakatupu ʻa māmani. Kapau te tau tafoki ake pē tautolu ʻo tutu pē ha fuʻu leta. Mou ʻilo meʻa ko eni ko e vaʻe meʻalele, ʻoku faʻu ke fakaleta ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano fakaʻauha ʻona. Ko e maʻu mai pē mei he penisini ʻo tutuʻi ʻaki. Ko e ʻahu kona taʻeʻaho tatau. Ka ʻikai foki ke lava tuku hotau ʻapi he ʻoku ne ʻuliʻi e ʻātakai, pe ko e ʻai ke fēfē. Fakakaukau pē ke fai mo tutu ke ʻauha. Koeʻuhi kapau te tau kiʻi kamata pē ʻa tautolu, tuku muʻa e fakakaukau pehē, hono ʻohake veve kona ki māmani. ʻOku ou fakamālō ki he fengāueʻaki ʻoku lolotonga fakahoko mei he tafaʻaki ko eni ʻa e climate change, mei he MEIDECC CEO, pehē ki he Potungāue Kasitomu, kae ʻumaʻā e kautaha ko ia e kau ngaahi ʻaisi fakamokomoko, ʻi he fengāueʻaki fakataha ke maluʻi hotau fonua. ʻOku ou saloti kiate kimoutolu heʻetau kafataha ke langa ha Tonga ʻoku tuʻuloa. Tuku ke u toe fakamanatu atu ʻa e kaveinga ʻo e ʻaho, ke tau ngāue fakataha fakamāmani lahi ke malu ʻa e meʻa moʻui kotoa pē. Kae pehē ki he kaveinga ʻo e uike fakafonua ke tokangaekina ʻo e feliliuaki ʻo e ʻea ʻi Tonga ni, tokanga ʻetau fohe ki ha Tonga tuʻuloa. Ko e foʻi sētesi ko eni, ʻoku foʻi sētesi pē taha. Ka ko hono momona, ko e loloto atu. Currently, Tonga is constantly keeping its compliance with all the requirements of the Montreal Protocol and its amendments. It is definitely a result of a tireless efforts and collaboration with mutual agreements between the National Ozone Layer Protection Department of the Climate Change of the Ministry of MEIDECC and its stakeholders, namely the Ministry of Customs, Tonga Refrigeration Air Condition Engineering Association, and the people of Tonga. I wish to congratulate you all today. However, let us not be overwhelmed with our good deeds. There's still work to do. We must acknowledge or perhaps accept the fact that climate change is real. We must be more prepared through team efforts and cooperations. Therefore, on this World Ozone Day, I call upon everyone, every family, every religious, every organization in the community to stand united and continue to work determinedly in order to withstand and adapt to the changes that we are already happening to our beloved climate Tonga. I wish to conclude with echoing the theme of this year's World Ozone Day, Montreal Protocol, Global Cooperation Protecting Life and Earth, as well as the theme of the National Climate Change Awareness Week, Building a Resilient Tonga. Mālō, tuʻa ʻofa atu. Fakamālō atu ki he Fakalangi, CEO e Potungāue Kasitomu, Kelemete Vahe. Koeʻuhi ko e koloa ʻo e ʻaho ko eni, pea mo e fekau mahuʻinga, ko eni te fakamanatu mai. Ko e ngāue ko eni ki hono maluʻi e ozone layer, kae pehē ki hono fakasiʻisiʻi e ngaahi meʻa mei he fakatupunga feliliuaki ʻo e ʻea. ʻOku ʻikai ko ha fatongia pē ia ʻo e Potungāue MEIDECC, ka ko e fatongia ʻo kitautolu hono kotoa ke tau fai ʻa e ngāue ko ia. Ko ia ʻoku ou kole atu, tau toki pasipasi ange muʻa, ʻa e fakalangilangi. Ko e polokalama hoko, kole fakamolemole atu pē ki he kau fakaafe, mou kātaki kuo mei lava ʻetau polokalama ki he ʻaho ni. Te tau hoko atu ki he ngaahi konga fakafiefia ʻo e ʻaho ko eni, ʻa ka ki tauʻolunga, ka ʻoku ou fakaafeʻi ai ʻa e kau ngāue ke nau kātaki muʻa ʻo fakahoko mai ʻa e tauʻolunga ko ia. Mālō ʻaupito. Taʻahine Tauʻolunga ko Mele ʻAufa Vaea. Mālō. ʻOfa pē māfana. ʻAlo mālō atu. Mele loto tō ke fai ʻa e kiʻi fakameʻite solo dance he ʻaho ko eni. ʻA e kiʻi finemui ko eni naʻe fakakaukau ia ki he potungāue kehe. Ka ko ia ko eni ne mahuʻingaʻia ʻi he ʻātakai, feliliuaki ʻo e ʻea, ozone layer, ʻoku fakakaukau ke tokanga pē ha taha ʻi he potungāue MEIDECC pe ko e Customs, ʻe feinga mai ke ngāue ai, ko ia ko e mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu Mele, ko ia ko e fatongia ʻo e ʻaho ni. Ko e polokalama hoko te tau hoko atu ki ai, ko e polokalama foaki certificate ki he ngaahi ako naʻe fakahoko, pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki ko eni. Ka ko ia foki ko e polokalama te u pule pē ki ai, ko e, ʻe fai atu ai ʻa e kole heni. Ko e polokalama ako ʻuluaki, te tau foaki ai ko e fakaʻilonga ia e ngaahi ako naʻe fakahoko ʻe Sau, ko Sau Niulala, ko e taha ia e kau taki ʻo e Potungāue Kasitomu mei he vaʻa ko eni ʻoku nau tokangaʻi ʻa e kau ʻaofonua. ʻE border security, ʻe border management, ngaahi taʻu lahi ʻaupito fengāueʻaki mo ia. Fakahoko ʻe Sau ai hono train e kau ʻōfisa ko eni, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻo matavalea e fatongia, kae hū mai e kasa taʻefakalao ko eni ki hotau fonua, pea maumau ai e ozone layer. Ko ia te u kole pē ki he fakaafe fakalāngilangi ke ne foaki ange pē muʻa e polokalama ko ia, pea ka hili ia, te u kole leva ki he fakafofonga pea mei he taha e ngaahi mēmipa e kau kōmiti faleʻi fakafonua ki he ozone layer ko Konapate Tangisila, ke ne foaki ange muʻa ʻa e certificate ki he kau ako engineer mo e ako ni. Ka ʻi he taimi ni, tau kātaki ʻo talitali fakalāngilangi, pea mei he foaki certificate Kasitomu, mālō. Te u ui atu pē homou hingoa kātaki, kau ʻōfisa Kasitomu, hā pē vave taha, tau fakakakato e fatongia ko ia. Kalisitiane Sakalia. Takamano fakafofonga, fakamolemole. Hoko atu ki ai ko Viliami Manumuʻa. ʻO pasipasi mai fakamolemole. Selai Tukunga. Kātaki, hoko mai ko Siumalu. Tēvita Fonua. Tupou Kaho. Mele Lutui. Joy Haʻunga. Pea mo Soane Falemaka. Ko e niʻihi eni ne nau lava ʻo fakakakato ʻa e ako mahuʻinga ko eni ki he ngaahi ngāue fakakasitomu, ki hono sili e ngaahi uta. Kae pehē foki ʻoku ʻi ai mo ʻenau lao ʻa kinautolu, ʻenau muimui ki he lao, ke nau ngāueʻaki ʻenau ngaahi mafai fakakasitomu ke fai ʻaki e ngāue, he ka ʻikai ʻe fakaʻilo kinautolu. Ko ia ai ko e taha ia e ngaahi mahuʻinga e ako. Pea ʻoku ou fakamālō atu Sā ʻi he tokoni ke fakahoko e ako ko eni. Ka ʻoku ou fakatauange ke toe hoko atu ai pē ako tatau ki he kau ngāue foʻou e taʻu foʻou. Kae tau toe teuteu mai kau engineer ʻa e mo e ʻeakoni ke te kiʻi ō mai ange ia heni. Kapau sai taha ke mou kātaki mai pē ʻo tuʻu laine ʻi muʻa ni ke ofi mai. Ko e lava kakato ia ʻa e fakapale kau ako ki he kasitasi. Kasitasi mai fakamuʻa. ʻI fakaafeʻi Pene Pake Kaunisia. Pene kātaki ange muʻa ʻo foaki ʻa e ngaahi setifikeiti ki he kau tekinikale ʻaisi mo e ʻeakoni. Ko e ako ko eni naʻe fakahoko ʻi Fokololo, ko e fakataumuʻa pē ke nau tokanga ʻaupito ki heʻenau ngāue ke ʻoua naʻa mama e kasa. Ko ia ai, ko e kau ako leva eni, Siale Maveu, faiako ia ko e Sikotu Pou. Ngina Lapa. Sailoki ʻAisea. Mālō. ʻI he tuʻa ʻo Sailoki ʻAisea, ko e laka Samiuela Toʻia ke hoko mai. Mōseli Tafa. Haʻu pē. Haʻu pē ki muʻa ni ke ofi ʻaupito, ʻaupito mai ki muʻa ni. Fatafehi Fakatava. Meta Tāfolo, Sione Kāvai pea mo Sione Valita. Kole atu ke ofi mai he tuʻa ko eni fai tala fakamolemole. ʻIo, Fatafehi Fakatava. Meta Tāfolo. ʻE Sione Kāvai. Ko e lava lelei ia ʻa e foaki setifikeiti ki he kau ako ki he ʻaisi mo e ʻeakoni, ʻoku ou fakamālō atu Pulipati. Ke tau hoko atu leva ki he foaki setifikeiti fakaʻosi, ko e kau ʻaati naʻa nau fakafofongaʻi ʻa Tonga ni ki he feʻauhi tā fakatātā. Hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ko ē ki muʻa ni, ko e kātoa e ngaahi display ko eni ʻe tau fakaikiiki he exhibition day ʻo Falaite. Ka ko e ʻaho ni, te tau foaki ʻa e ngaahi pale, ko e fakahounga kia kinautolu ne nau kau mai ki he feʻauhi ko eni, ko e feʻauhi ko eni ko e drawing, ko e photography, pea mo e graphic design. Ko ia te u fakaafeʻi heni ʻa e CEO ʻa e Potungāue MEIDECC, ke ne kātaki fakamolemole, kae foaki ange muʻa e ngaahi pale ko eni ki he kau ʻaati. ʻUluaki ʻi he graphic design, Victory Professional Services. Hoko mai kia Petelo Toeʻapi. Pea mo Meisila Soakai. Ko e feʻauhi ko eni ki he faitā, naʻe ikuna ia ʻe Talavou pea mo Sopo Taufa, mo e fakafatongia ko e Sela ʻi he Potungāue Mīsone, Lātū Vakauola, pea mo hono hoa fakafofonga mai he ʻaho ni. Kātaki kau ki heni ʻa Tino Taukolo, ʻio mālō Tino, ka kau ʻa Tino ki he feʻauhi ko eni ʻo e faitā. Hoko mai ko ʻIsileli Tuʻungaʻa. Ikuna ia e feʻauhi tā fakatātā ʻa e youth, lolotonga ako ʻi he Kolisi ʻApifoʻou. Hoko mai ki ai ko Tēvita Pulapau Junior, naʻe ua ia he feʻauhi tā fakatātā ko eni youth. Tonga Scientific. Hoko mai ki ai ko Tēvita Saʻili. Liahona Middle School, ē? Pea mo Seli Polapau, ʻe Tonga Side School. Hoko mai ki ai ko Tēvita Polapau Senior. ʻAhokaʻiloa Moala. Sosaia Nasilai, pea mo Sitaleki Mafi. Sosaia Nasilai eni, silava mai ko eni. Hono talēniti pē tā fakatātā, tokoni ʻene ngaahi fakatātā ke fakalotoʻi ʻa e toʻutupu. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau ngāue, ʻoku ʻi ai pē mo e malaʻe ko e ʻaati. Pea ko e ngaahi ʻaati ʻoku ne fakahoko, ko e ngaahi fekau mahuʻinga pē ki hono maluʻi e fonua. Fakamālō atu CEO Paulanga, ʻi he lava kakato ia, ʻi he polokalama, foaki certificate ʻi he ʻaho ko eni. Faingamālie ko eni ke tau hoko atu ai ki he kiʻi ʻaitemi. Ko e kiʻi ʻaitemi ko eni, naʻe ʻi ai e fakaʻamu ke fai kiʻi drama. Pea mei he Potungāue Kasitomu ka koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻenau ngāue, naʻa mau faʻu pē kiʻi vitiō, awareness, fekauʻaki pea mo e fengāueʻaki ʻoku fai he tafaʻaki ko eni e ozone depleting substances, pea mo e Potungāue Kasitomu. Faingamālie ko eni ke tau vakai ki ai, pea ka hili ia ke tau hoko atu e fakakakato e fatongia ko eni. Mālō. Ko e ozone layer, ko e puipui maluʻi ia ʻo e māmani mei he ngaahi huelo fakatuʻutāmaki ʻo e laʻā. ʻOku ʻikai ke tau lava ʻo sio ki ai, ka ko hono fatongia ʻoku tau lave ai. Ko e ozone ʻoku fuʻu siʻisiʻi fau ʻo fakahoa ki he lahi ʻi he ngaahi kasi fakanatula kehe ʻi he ʻatimosifia, ʻo hangē ko e ʻokisikeni mo e naitoloseni. ʻOku fakafalala e tuʻunga malu mo moʻui lelei e tangata, fua e fonua mo ʻōseni ki he fatongia maluʻi ʻo e ozone layer. Ko e ozone layer ʻe maʻu ia ʻi he stratosphere. Ko hono māʻolunga ʻoku laka hake he maile ʻe 6 mei he funga ʻo e fonua. ʻOku tuʻu taupotu ki tuʻa ke ne ʻaofi kitautolu mei he ngaahi ivi fakatuʻutāmaki ʻo e laʻā. ʻI he 80 tupu, naʻe fakatokangaʻi ai ʻe he kau mataotao ʻi he malaʻe ʻo e saienisi e maumau ki he puipui maluʻi. Ko e tupu mei he ngaahi kasa kona naʻe ngāueʻaki ki hono ngaohi ʻo e ngaahi koloa kehekehe ʻi he anga ʻo e nofo fakaʻaho, ʻo hangē ko e ngaahi naunau fale, mo e ngaahi naunau ʻōfisi. Tupu mei he lahi ʻo e maumau, naʻe fakamoʻoni ai ʻa Tonga ni ki he lao fakavahaʻapuleʻanga Montreal Protocol. Aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku ʻasi ʻa e fakalakalaka ʻi he tuʻunga ʻo e ozone layer, pea ʻoku mahuʻinga ke tau ngāue fakataha. ʻOku fakataumuʻa ʻa e vitiō ni ke fakaʻilongaʻi ʻaki e ʻaho fakamāmani lahi ʻo e ozone layer, kae pehē foki ki hono kātoangaʻi ʻo e uike fakafonua ki hono tokangaekina e feliliuaki ʻo e ʻea. Ko e ongo tefitoʻi meʻa ʻoku nau fakatupunga e maumau ki he ozone, ko e fakatupunga fakaenatula, ʻo hangē ko e pā ʻa e moʻunga afi, mo e feliliuaki ʻo e ngaahi faʻahitaʻu. Pea mo e ngaahi maumau fakatupu ʻe he tangata, ʻo hangē ko e ngaahi kasa fakamokomoko ʻaisi, ʻeakoni, tāmate afi, pea mo e fakaʻahu e fua ʻo e fonua. ʻE toki malava pē ke hoko e maumau he taimi ʻoku maama ai ʻa e kasa ni ki he ʻatimosifia ʻi ha ngāue taʻetokanga, lolotonga hono sēvesi ʻa e ʻaisi mo e ʻeakoni. Ko ia ai, ʻoku fiemaʻu ke fakaakoʻi ʻa e kau ʻenisinia ki he ngaahi founga ngāue ʻoku pau mo taau. Ko e natula ʻo e ngaahi kasa fakatupu maumau ni, ʻi he lea mahino ʻe lava pē ke u pehē ʻoku hangē e tofu ha tokotaha moʻui, longomoʻui, ʻo fakatātā ki heni. Ko e kasa fakatupunga maumau ko ia ko e CFC, pe ko e chlorofluorocarbons, ʻoku aʻu ʻene longomoʻui ke ne fononga ʻi ha maile ʻe 6 mei he funga e fonua ki he ʻatā. Ko e maile ʻe 6, ʻoku ne aʻu tonu ia ki he nofoʻanga ʻo e ozone layer. ʻE mapaki atu leva e fluorine mei he CFC ki he ozone layer. Ko e taimi eni ʻe hoko ai e maumau, ko e ʻalu e fluorine atom pea mo e oxygen atom ʻe taha, pea taʻekakato leva ai e faʻunga e ozone. ʻI he taʻu 1998, naʻe fakamoʻoni ʻa Tonga ki he lao fakavahaʻapuleʻanga ki hono maluʻi ʻo e ozone layer mei he ngaahi kasa fakatupunga maumau. Montreal Protocol on Substances that Deplete the Ozone Layer. Ko e taha e ngaahi taumuʻa ʻo e Montreal Protocol, ko hono fakapapauʻi ʻoku taʻofi fakaʻaufuli hano toe ngāueʻaki e ngaahi kasa fakatupu maumau. ʻOku tuʻutuʻuni foki e lao fakavahaʻapuleʻanga ni ke faʻu ha lao fakafonua ki hono mapuleʻi ʻo e ngaahi kasa fakatupunga maumau. Ko e kupu hiva, ʻoku fakahā mahino ai ʻa e tapu ke ngaohi pe fakatupu ha kasa pe ko ha koloa te ne fakatupunga maumau ki he ozone layer ʻi Tonga ni. Ko ia ai, te tau ngāueʻaki pē ʻa e founga fefakatauʻaki ki hono hū mai ʻa e ngaahi koloa hangē ko e ʻaisi mo e ʻeakoni ki Tonga ni ʻi ha founga mapule. Ko e taimi leva eni ʻoku fai ai e fengāueʻaki mo e Potungāue ʻo e Kasitomu ki hono sivi ʻo e ngaahi koloa ʻoku hū mai ki hotau fonua ni. Ka ai ha koloa ʻoku malava ke fakatupu maumau ki he ozone, kuo pau ke fakahoko ki ai ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e lao fakafonua ki he ozone layer mo e lao fakafonua ʻa e Kasitomu ki he ngaahi founga ngāue ki he malu ʻo e kauʻāfonua. Kimuʻa hano hū mai ha faʻahinga koloa pe kasa fakatupunga maumau, kuo pau ke tohi kole ngofua mai ʻa e tokotaha hū koloa ki he Potungāue ʻo e MEIDECC. ʻE ngāue atu leva e Potungāue MEIDECC ki hano sivi e tuʻunga fakalao ʻo e kasa ʻoku ʻamanaki ke hū mai, kae pehē ki hano tukuʻanga malu. Hili hono maʻu e ngofua mei he Potungāue MEIDECC, kuo pau ke fakahā ia ʻe he tokotaha hū koloa ki he ʻōfisa kasitomu. ʻE ngāue atu leva e Potungāue Kasitomu ki hano sivi fakaʻauliliki ʻa e ngaahi kasa ʻoku hū mai. He taʻu kotoa pē, ʻoku fakalele ai ha polokalama ako ki he malu ʻo e ozone layer, kae pehē ki he ngaahi founga ngāue fakakasitomu ke maluʻi ʻaki hono hū taʻefakalao mai ʻa e ngaahi kasa mo e koloa fakatupu maumau ki he ozone layer. ʻOku aʻu mai pē ki he ʻaho ni ʻa e kei tauhi ʻo e vā fetokoniʻaki ko eni ʻi he Potungāue ʻo e MEIDECC mo e Kasitomu. ʻOku ʻi ai e fakaʻamu ke ʻoua naʻa ngata heni ʻetau fengāueʻaki, kae hokohoko atu pē, koeʻuhi ko Tonga ʻo e lolotonga ni mo Tonga ʻo e kahaʻu. Mālō ʻaupito. Ke ʻoua naʻa ngata heni ʻetau fengāueʻaki, kae hokohoko atu pē, koeʻuhi ko Tonga ʻo e lolotonga ni mo Tonga ʻo e kahaʻu. Mālō ʻaupito. Fakataumuʻa pē ia ke ne tuku atu ha kiʻi konga siʻi ʻo ʻetau fekauʻaki, pea ke ʻilo ki ai mo e kakai ʻo e fonua, tautefito ki he ngaahi kasa foʻou ʻoku tau ngaʻunu ki ai, ʻo pau ke tau fou he ngaahi founga ʻoku tuʻutuʻuni he lao. ʻI he taimi ni leva, ʻe tau hoko atu leva ki he kiʻi ʻaitemi hoko ko eni, ʻo vakai mai pē ki muʻa ni kuo ʻi ai hono ʻenisinia ʻaisi ai, ʻo Fatafehi Fakatava, mo hono kaungāngāue, te nau fakahoko atu ha kiʻi demonstration nounou ʻaupito, he ʻikai ke ʻova he miniti ʻe 5, hono founga, hono tau ʻo e ʻeakoni. Pea te u tuku ange pē kia Fehi, ke ne fai ha kiʻi fakamatala, kae lele e ngāue. Taimi tatau pē, kole atu ki he DJ, ʻomi muʻa ha kiʻi fasi, ke kiʻi background mai pē lolotonga ko eni e ngāue ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. Mālō. Mālō. Mou kātaki ʻo meʻa mai pē, ko e anga ia ʻenau fokotuʻu ko ē ʻeakoni. Ko e ʻuluaki meʻa mahuʻinga ko e tauhi ʻa e malu ʻo e ngāue ʻo e ngāue. ʻUluaki ʻoku fiemaʻu e sū, ko e ngaahi ʻēlia ni faingataʻa. Ko e mati sioʻata, pea te mou meʻa mai pē ki he kofu nima. Ko e ngaahi meʻa ʻo e ngāue mahuʻinga ʻaupito. Ke mau ʻuluaki maʻu, pea mau toki hoko atu. Ko e ʻuluaki kau ngāue, ʻe lava ke nau malu ai, mo e taimi ko ē ʻe ʻikai ke fakahoko ai e mama e kasa. Kapau te mou meʻa mai pē ki he kiʻi papa ko eni, ʻuluaki, ko e ngāue mahuʻinga ʻoku mau ʻuluaki fai, hono fokotuʻu ʻo e konga ki loto ʻo e ʻeakoni. Ko e konga ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kasa ai, kuo pau ke mau fokotuʻu ʻo fiemaʻu ke lēvolo, koeʻuhi ko e ngaahi nāunau, ʻoku kau ai mo e vai, mo ʻene ngāue lelei ko ē ʻa e ʻeakoni. Ko e toenga ngaahi kongokonga kehekehe ʻo e ʻeakoni, ko e konga eni ʻoku maʻu ʻi he ngaahi fakatolo, ʻoku lahi taha ai e mama ko ē ʻa e ʻeakoni, ʻa e kasa, ʻo fakatupunga e ngaahi maumau ko eni. Ko e vahaʻa ʻa hono hoko ʻo e konga ko ē ʻi loto, mo e konga ʻi tuʻa ko ē ʻo e ʻeakoni. ʻA ia ʻoku tau faʻa ʻilo pē ʻoku tuʻu e konga ʻe taha ʻi mīsini ʻi tuʻafale. Ka ko e meʻa mahuʻinga taha eni e ako ni. Ko hono fakapapauʻi ʻoku malu ʻa e matahoko ko eni. Ko e taha eni e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke mau ʻuluaki ʻilo. Te mau ʻuluaki tukuange ko ē e ako ni kimuʻa he hoko, kuo pau ke siʻisiʻi mai e kiʻi kasa. Ko e kasa pē kuo ʻosi faʻo mai ke mau ʻilo ko e ʻiuniti ko eni ʻoku malu. Kapau te mau tukuange hake ʻoku kei longoaʻa pē mai e kasa, pea mahino leva ʻoku malu e ʻiuniti ko eni pea ʻoku taau ke ngāueʻaki. Ko ia e paipa ko ia ʻuna lave ko eni, ko e lahi taha ia ko e mama mei hono fakamaʻu ki he mīsini, mo hono fakamaʻu ki he ako ni. ʻOku ʻikai ke te fie ʻalu ʻo ngāue ka te ʻalu ai, pau ke te hū ki fokololo ʻo ako, ke te lava ʻo ako ke fou ʻa ko eni. Sēvesi e ngaahi meʻangāue, ʻa e siʻi pea mo e ako ni. Ka ko e lao mahuʻinga taha mo fika ʻuluaki ʻo e kau ngāue, ko e safety, safety first at all times. ʻO hoko he taimi ni ʻa e uea fakaʻaliʻali eni mei tuʻa mo loto ʻa e foʻi papa ʻoku nau. Ke nau sītuʻa mei he nofoʻanga, ʻoku ʻosi ʻa e tau ʻi muʻa pea te tā ki ʻapi. Ko e taimi ni nau sītuʻa mei he nofoʻanga, meʻa ʻe taha. Ko ia ai ko e faʻahinga ngāue mātuʻaki mahuʻinga. Pea ʻoku tokosiʻi au. Tau tuʻu fonua ni he malaʻe ko eni, ko e tokolahi taha ko tau kuhila pē. Ko ia ʻoku fai e fengāueʻaki he taimi ni, ka mei he ngaahi touna mei muli, ka mei he tapanapani. ʻA pē ke TNQAP, ke lava fakahū ʻa e ako ko eni. Good services practice ki he kau engineer IC mo e ako ni, ki he polokalama ako ʻa e fonua ʻa ia ʻoku lolotonga fakahoko ʻi Fokololo. ʻOku ʻi ai pē ʻamanaki. Fakafuofua ki he taʻu foʻou. Lele ʻa e ako. Tatau mai e leipolo ki he kasa, ʻa e kasa ʻi loto, he ʻikai, ʻikai. Lava mai ke fakatupu malaʻia, ʻikai ke sini ʻaisi. ʻI he nau ngāue ʻa fai. Mokomoko mei tuʻa ko ia, ko e kasa ko eni ʻoku nau felāveʻi. Ko e kasa ko ē ka mama ki tuʻa. Ko e mou meʻa mai pē ke, ko hono fokotuʻu. Ko e ngaahi layout ʻoku fai ia ke fakaʻofoʻofa. Ka ko e ngaahi ko e kiʻi temo pē eni ʻoku fakahoko. Ko e meʻa mahuʻinga lahi he ngāue ko eni, ko e konga ko ē kiate kimoutolu ko e kau customer. Mou fakapapauʻi, ko e kautaha ko ē ʻoku nau fai, ko e kautaha kuo ʻosi lēsisita, pea mo approve mei he MEIDECC. Ko e taha e ngaahi tuʻutuʻuni e lao. Pea hili ko ē ʻenau fokotuʻu ko ē ʻa e ʻeakoni, ko e ngaahi meʻa mahuʻinga te mou fakatokangaʻi kuo pau ke ʻi ai ʻa e kiʻi mīsini ke ne fai hono fufulu ko ē ʻo e ʻeakoni. Kapau ʻosi e fokotuʻu ia, naʻe teʻeki ke mou sio moutolu ko ha kiʻi mīsini pe ko ha kiʻi meʻa ko ē hangē ko e kiʻi konga ko eni, pe ko e kiʻi mita ʻoku tau ki he mīsini ʻeakoni. Tonu leva ke mou fakafehuʻia. Ko e ʻū meʻangāue ko ē ka ʻikai ke ngāueʻaki, ʻe ʻi ai e palopalema he ʻeakoni ʻa mui ange. Pea ko e ua, ke mou fakapapauʻi naʻa mou sio naʻa nau tesi ʻoku lele vai. Hangē ko ia ko ē naʻe ʻosi fai, ko hono tesi ʻoku lele vai mei tuʻa ki loto, mei loto ki tuʻa. He kapau ʻe ʻikai ke hoko e ʻū ngāue ko eni ki muʻa, kuo pau ke toe foki e ngāue ia, toe kamata foʻou. ʻI he vave mai, pe ko ha toe taimi ʻi loto he taʻu ʻe taha. Ka ko hono toutou fai ko ē ngāue, ʻe lava leva ke hoko ha palopalema. Fakamālō atu Fehi. Kātaki tau kiʻi pasipasi mai, ʻa e kiʻi demonstration, fakahoko atu Fehi. Fakamālō atu Fehi. ʻI he taimi ni leva, ʻe tau hoko atu ki he entertainment fakaʻosi ʻi he polokalama ʻa e ʻaho ni. Ko e kiʻi performance ia ʻa e kuaea ʻo e Saint Andrew's High School. Mālie lahi ʻaupito e kuaea ko eni, ko e palopalema fakatekinikale ʻanenai, nau kiʻi tukuange e foʻi ʻotiō ka nau haʻu ai ki he ʻaho. ʻO lava lelei e congratulation theme song. Mou kiʻi pasipasi mai ʻetau kuaea. Saint Andrew's High School Choir. Talēkita Mūsika, Andrew Baker. Tā ko ē ko e Papa Lotu Tonga eni ne toki hiva. Taha mai moa e. Nua, kātinia ko e fakalelu pē. Telia ha ngaahi loto kei tālaʻa. Fakaʻamu pē naʻe ongo atu ai ki hiva ni. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he tangata, naʻa tokoni ʻa e tafaʻaki miusika ʻa Maʻunga Sātelu. Taimi ni leva, ʻe fakaafeʻi heni ʻa e talēkita ʻo e Vaʻa Feliliuaki ʻo e ʻEa, Luisa Tiafiki Malolo, ʻe fakahoko atu ʻa e lea fakamālō, ʻo ka mai au, mālō. ʻOku ou fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, ne ʻOtua ʻi he siʻi. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he fakaafe langaʻi ʻo e polokalama ʻa e ʻOtua. Kelemete Vahe, ka ko e CEO ia ʻo e Potungāue Kasitomu. Tau fakafetaʻi ai pē mo fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko ʻene fai tāpuekina e fakaafe langilangi ʻo e houa ko eni. Kae ʻumaʻā ʻa e kau CEO ʻo e MEIDECC, pehē ki he kau fakafofonga kotoa pē mei he puleʻanga, pehē ki he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻoku ngāue fakataha pea mo e vaʻa ko eni ʻo e Ozone Layer Protection Division ʻi he potungāue ko eni ʻa e Feliliuaki ʻa e ʻEa ʻi he MEIDECC, koeʻuhi ko hoʻomou ʻi heni mo kimautolu ʻi he houa ko eni. Kae kehe, ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue ʻa e MEIDECC, pehē ki he tangataʻeiki CEO, ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ʻi he houa ko eni, mo e fakahoko atu ʻa e loto houngaʻia moʻoni ki he fakaafe langilangi ʻo e houa ko eni, koeʻuhi ko e tuku ho taimi ka ke kau fakataha mai mo kimautolu ʻi he houa ko eni, ke fakaʻilongaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e ngāue ki hono maluʻi ʻo e ozone layer ʻi Tonga ni, pea pehē foki ki he fakamāmani lahi. ʻE Kelemete, ko hoʻo ʻi heni ʻi he houa ko eni, hangē ko e meʻa naʻe fakahoko atu he CEO ʻo e MEIDECC, Paula Maʻu, ʻoku ʻi ai e ʻuhinga lahi hono kole atu ke ke hoko ko e fakaafe fakalangilangi ʻo e houa ko eni. Koeʻuhi he ko e nima ngāue ʻo e Potungāue ʻa e MEIDECC ki hono tokangaekina e ngaahi ngāue ko eni ki hono taʻofi e ngaahi kasa ʻoku ne hanga ʻo fakatupunga ʻa e ngaahi uesia ki he ozone layer, ʻoku tataki ia he Potungāue ʻa e feituʻu na. Pea ʻoku ʻi ai e loto houngaʻia moʻoni ʻi hoʻo tali lelei ke ke hoko ko e fakaafe fakalangilangi ʻo e houa ko eni. Pea ʻikai ke ngata pē ʻi ai, ka ke fakahoko atu ʻemau fakamālō kiate koe mo hoʻo potungāue, koeʻuhi ko e ngāue fetākinima, hangē ko e koloa folofola naʻe tataki ʻaki he tangataʻeiki faifekau ʻo e Siasi ʻIngilani, naʻe fakahoko e lotu ʻaneafi, ʻa e mahuʻinga hotau ngaahi fatongia tauhi naʻe ui kitautolu he ʻEiki ki he fatongia ko eni ʻoku tau fataki mai he Potungāue Puleʻanga, ke fakahoko māʻoniʻoni hotau fatongia, ke tau ʻofa hotau fatongia, ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua, pea ke tau ʻofa foki ki hotau fonua, ʻi he fatongia kuo ʻomi ʻa e falala ʻa e puleʻanga kiate kitautolu. Ko ia ʻoku ʻi ai e ʻoatu e fakamālō kiate koe, pea pehē kia Saulala, kia Sau, pea mo e kasitomu, koeʻuhi ko e fetākinima ʻoku tau fakahoko. Fakatauange ke fai tāpuekina e feituʻu na, fakalāngilangi, pehē ki hoʻo Potungāue, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia mamafa ʻoku fataki ʻi he puleʻanga, pea pehē ki he fengāueʻaki pea mo e Potungāue ʻa e MEIDECC. Fakamālō foki he tangataʻeiki faifekau, he toe fakahoko atu ʻetau malanga, hoko atu he malanga lelei naʻe fakahoko ʻaneafi, pea ʻoku ʻi ai e koloaʻia koeʻuhi ko e ngaahi fekau lelei kuo tuku mai kiate kimautolu, pea pehē ki he haʻofanga ni ʻi he houa ko eni. ʻOku ʻoatu foki ʻa e fakamālō kia Ponepate Taunisila, koeʻuhi ko e fakafofonga mai ʻa e kōmiti ʻoku nau faleʻi ʻa e ngāue ko eni ki he ozone layer ʻi he puleʻanga mo e fonua. Pea pehē ki he kau taukei kuo nau hanga ʻo fakahoko mai kiate kitautolu ʻa e ngaahi ʻilo, pea mo e ngaahi taukei ʻi he houa ko eni. Pea ʻoku ou tui, ko e ʻuhinga ia hono ʻoatu ʻi he ope ʻa e polokalama ko eni mo hono live, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku ʻikai ke nau meʻa mai hotau kaungā kau fakataha ʻi he houa ko eni ʻi he holo Kosi Kuini Sālote, ʻoku malava pē ke nau meʻa mai, pea toe fakaaʻu atu e ngaahi ʻilo mo e ngaahi taukei ʻi he polokalama ko ia ʻo e houa ni. Fakamālō foki ki he puleako ʻo e Ako Māʻolunga Sā ʻAnitelū, pehē ki he kuaea hiva mālie ko eni ʻa e ʻapiako Sā ʻAnitelū. ʻOku ou fanongo pē naʻe fifili ʻa e faifekau ʻanenai ʻo pehē pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku fili ai Sā ʻAnitelū. Ko e ʻuhinga pē ko e kau foki e ngaahi siasi ʻe fakalāngilangi he ngaahi kupu mahuʻinga ʻaupito mo e ngaahi target group ʻoku mau hanga fakakau mai ki hono ʻoatu e ngaahi kaveinga ko eni ʻo e feliliuaki ʻa e ʻea. Koeʻuhi pē ko honau tuʻunga fakaʻapaʻapaʻia ʻa e fanongo ʻa e kāingalotu mo e kakai ʻo e fonua kiate kinautolu, ke ʻoatu ai ki he kakai ʻo e fonua ʻa e kaveinga ko eni mo e ngāue ʻoku mau fakahoko ʻe he CEO, pea mo e ʻEiki Minisitā, mo e kau ngāue ʻa e feliliuaki ʻa e ʻea. Pea ʻi he vilovilo, ʻi he takai ko eni ʻa e ngaahi siasi, pea ngaahi taʻu atu ko ē naʻa mau fakahoko he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, pea mau hoko mai ki he Siasi Katolika Loma, pea mau hoko mai ki he Siasi Māmonga, pea ko e taʻu ni leva ʻoku mau fili leva e Siasi ʻIngilani ke fakahoko ki ai ʻa hono fai tāpuekina ʻa e malanga Sāpate ko ē ʻo e uike feliliuaki ʻa e ʻea. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku fili ai e Siasi ʻIngilani, pea koeʻuhi foki ko e ʻapiakoʻanga Sā ʻAnitelū, ko e ʻapiako māʻolunga ia ʻa e Siasi ʻIngilani, pea ko e ʻuhinga ia faifekau naʻa mau fili ai ʻa e ʻapiako Sā ʻAnitelū. Pea ʻoku mau fiefia ʻi hoʻomou kau mai he houa ko eni, ko e fakaaʻu atu ai pē ʻa e kaveinga lelei ʻo e feliliuaki ʻa e ʻea ʻoku mou kau ai ʻi he houa ko eni. Ko ia ʻoku ʻi ai e fakamālō mo e loto houngaʻia moʻoni ʻi hoʻomou kau mai ʻi he houa ko eni. ʻOku ʻoatu foki mo e fakamālō ki he puleako ko eni ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote ʻi hono fakafaingamālie mai ʻo e holo, koeʻuhi ke fakahoko ai ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku mau tui ʻe hokohoko atu pē ngaahi polokalama ʻa e tokangaekina ʻo e feliliuaki ʻa e ʻea ʻo aʻu ki he ʻaho Falaite, ʻe fakahoko mai pē ki he holo ʻo e Kolisi Kuini Sālote, pea ʻoku ʻi ai e fakamālō atu, koeʻuhi ko e tokoni ʻi he tafaʻaki ko ia. ʻOku ʻi ai foki e fakamālō foki ki he, a special acknowledgement to the United Nations Environment Programme and all the sponsors who have supported this program. ʻOku ʻi ai e loto houngaʻia moʻoni kiate kinautolu. With their support, this program won't be happening. But because of their generous support, today's program is a reality. Ko ia ʻoku ʻi ai e houngaʻia kiate kinautolu kotoa pē naʻa nau fakapaʻanga ʻa e polokalama ʻo e houa ko eni. Ko e fakaʻosi pē, ko e fakamālō atu ki he mītia, kau foki e mītia he taha e ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e feliliuaki ʻa e ʻea, ki hono tufaki atu ʻa e ongoongo ko ia ʻo e feliliuaki ʻa e ʻea. ʻOku ʻi ai e fakamālō mo e loto houngaʻia, koeʻuhi ko hoʻomou kau mai, pea lava ke ʻoatu ʻa e polokalama ʻo e houa ko eni ke meaʻi he kakai ʻo e fonua. Ko hono fakalūkufua, fakamālō atu, ʻEiki Fakalāngilangi, pehē kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku ʻikai ke aʻu atu ki ai ʻa e fakamālō, kole pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakakakato atu ʻa e tāpuaki, pea ko e fakaʻamu ia, hangē ko e kaveinga ko ia ʻo e feliliuaki ʻa e ʻea, ki hono tokangaekina ʻa e uike feliliuaki ʻa e ʻea ki he uike ni, ke kei tākanga ai pē ʻetau fohe ki ha Tonga ʻoku tuʻuloa. Pea te tau fakahoko ʻa e ngāue ko ia ʻo ola lelei ʻaki he tataki ʻa e Laumālie pea mo e ʻOtua. Mālō. Fakalāngilangi, kau mai e kau fakaafe, ko e ngata e polokalama e ʻaho ni. Fakaʻamu mai naʻa ko e ʻaho mālōlō fakapuleʻanga, kau toe tuku atu ʻa e ngaahi fakameʻite, ke tau hotau hua pea tau toki vete. Ka koeʻuhi ko hotau fatongia ki he puleʻanga, fatongia ki he kakai e fonua, tau ngata muʻa ai. ʻAlu e ʻaho ni ʻo tali mei muʻa, kae ʻoua muʻa naʻa ngata ai ʻetau fengāueʻaki ʻi he lolotonga ni, koeʻuhi ko e Tonga ʻoku tuʻuloa. Fakamālie ko eni te u kole ai pē ki he faifekau, Tēvita Tonga, ke ne hanga ʻo kelesi maʻa kitautolu, ke ngata ai ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito. ʻE Sihova fonu e ʻaloʻofa. ʻAfio ʻi he fakalāngilangi kae ʻumaʻā e Potungāue. ʻAloʻofa ki he CEO kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻa e MEIDECC. Pea ulo mai ho fofonga koeʻuhi ko e fakatahaʻanga ni. Tuku ai pē ke foaki mai e poto langi na mo e ʻilo ʻo loto langi na ki he Potungāue pea mo e fonua ke fai ʻaki e fatongia. Ko e maluʻi e fonua, maluʻi ʻa e fakatupu ʻa e ʻAfiona, tautautefito ki he ozone layer, ke hao ai e kakai ʻo e fonua, pea ke malu ai mo māmani. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ʻaloʻofa ke tutuku mo e fakataha ni he ʻaho ni pea ʻo hiki, kae fai pehē pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lava ia e polokalama fakafonua ko ia mei he vaʻa fakafonua ʻa ozone ko ia mei he Potungāue Feliliuaki ʻa e ʻEa mei he MEIDECC. Ko hono fakamanatua ʻo e ozone layer ʻe hoko ia ʻi he ʻaho Falaite ka ko hono fakahoko he ʻaho ni mo e kaveinga ke tau ngāue fakataha ke maluʻi ʻa e meʻa moʻui kotoa pē. Fakatauange naʻa lelei atu ʻi he live stream. Naʻa tau fai fatongia ʻi he tafaʻaki ʻa e live stream. ʻAlipate Kisina, pea pehē foki kia Tupou-Lea. Pea mo Fuatanevu Tuifua, mei he letiō, mei he 87.5, Sate Tana Tohi, ko au Siaosi Lavaka, mou meʻa.